Ces Thaj Yeeb txawm seev ib nyuag lo hais tias, Ab, yog hais tias tiam no tau plam tus neeg uas yus hlub hlub ntshaw ntshaw lawm, ntshe lwm tiam yuav nco ntsoov rov qab los nrhiav seb puas tau nws lawm xwb. Thaj Yeeb txawm seev seev li no. Thaum ntawd ces lawv sawv daws yeej ua teb nplawg ntias ntawd. Thaum Nkauj Suab hnov li no, Nkauj Suab kuj tu siab heev, ces nws txawm taug taug kev los mus rau puag nram lub tsev teb. Nkauj Suab yuav mus so mus nkaum tshav ib nyuag pliag no, ces Thaj Yeeb txawm hais rau Xia hais tias, Ab, koj niam, tshav kuj kub kuj nqhis dej li ces kuv mus haus ib pas dej tso. Thaj Yeeb txawm maj nroos los mus rau nram lub tsev teb lawm. Thaj Yeeb txawm mus muab kiag lub raj xyoob uas muaj ib co dej nyob rau hauv, nws txawm muab tsa kiag haus ob peb pas dej tag nrho. Ces Thaj Yeeb tab tom yuav tawm rov qab mus ua teb no, ua ciav txawm hnov Nkauj Suab hais ib los rau Thaj Yeeb hais tias, Thaj Yeeb, ua cas wb nim ua nkauj ua nraug los tsis tau pes tsawg hnub, es koj nim yuav hais tau ib co lus ua rau kuv rov qab tshua tshua txog koj. Tab sis tam sim no ces wb twb nyias muaj nyias neej tag lawm, es koj tsis txhob nroo nroo lawm. Tsam lwm hnub yog hais tias kuv ho xub tuag, kuv yuav ua dab ua ntxoog los hem koj, seb koj puas yuav ua tau li koj cov lus.